Komisaun Nasionál ba Eleisaun hala'o enkontru ho Sentru SIFA, hodi ko'alia kona-ba koordenasaun peskiza ne'ebé ho tema Kultura Polítika no Komportamentu Eleitorál. Sorumutu ne'e realiza iha salaun Lalini Larigutu, CNE Colmera, Dili, tersa-feira, loron 1 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente CNE José Belo hateten, objetivu importante ba enkontru ho diretór iha munisipál sira-ne'e maka atu hala'o peskiza ida kona-ba tópiku hirak ne'ebé relevante iha Timor-Leste, tanba lakleur tan Timor-Leste adere ona ba iha ASEAN. No tópiku ne'ebé ko'alia iha enkontru ne'e kona-ba kultura no komportamentu eleitorál nian, nune'e sei mosu pergunta sira ne'ebé mak ligadu ho asuntu ne'ebé sira sei halo. Enkontru ohin ne'e ho diretór sira husi munisipál, husi departamentu sira, i enkontru ho peskizadór husi Universidade Dili, i mós sei servisu ho Universidade Nasionál. Objetivu importante ne'e atu halo peskiza ida ne'ebé tópiku sira ne'ebé relevante ho ita-nia rai, área eleitorál, demokrasia. Tanba lakleur tan ita sai membru permanente ba ASEAN, i agora daudaun iha CPLP. Entaun ita hakarak dehan kultura polítika iha Timor nian, komportamentu eleitorál ita-nian, bele mós kontribui sai modalidade di'ak ida, se ita tama karik situasaun ne'e la'o. I eleisaun sira ne'ebé ita durante sai mós eleisaun di'ak ba nasaun sira seluk. Maibé ita labele hanya prátika de'it. Ita presiza mós iha balansu, tanba ne'e mak peskiza ne'ebé atu halo ne'e, liuliu ho tópiku ida naran kultura eleitór sira-nian. Ne'ebé ita sei halo iha munisípiu tomak. Stakeholder sira sei partisipa, ita-nia lokál, ita-nia sidadaun sira-ne'e, sira partisipasaun durante ne'e. I saida boa prátika sira ne'ebé ita iha ne'e. Tanba ne'e, orsida hakarak mudansa lei ne'ebé karik iha, liuliu ba eleisaun nian, ba órgauns eleitorais, ba partidus polítikus, entaun presiza momentu ida importante servisu ho akadémiku sira para atu bele hatene liután situasaun ida-ne'e. Ne'e maka ohin ne'e hanesan pergunta kompletu ona, peskizadór sira iha ona, hamutuk ho Komisaun Nasionál de Eleisoens, i rezultadu ne'ebé ita iha, ita sei iha semináriu, i hato'o ba parte governu, estadu, i ita-nia deputadu sira. Para sai hanesan referénsia di'ak, di'ak boa prátika demokrasia. Kultura no komportamentu eleitorál. Tanba ne'e maka ita sei halo pergunta sira ne'ebé ligadu ho saida mak ita halo. Ita-nia perspetiva ba oin ne'e oinsá, i sira-nia hanoin ba órgaun eleitorál, servisu ne'ebé iha. Tanba ita hatene katak nivel ASEAN ne'e ita uluk okupa númeru 1, ne'e. Agora ita ba númeru 2. I nasaun barak mós demokrasia uluk avansa tebetebes, i depois mai ba fali kotuk, ne'e. Agora ita hanesan nasaun foin ba independénsia, aprende ho nasaun sira ne'ebé hetan problema, hetan prátika sira ne'ebé antidemokrátiku, ne'e. Entaun, ita mós tenke prepara ita-nia an ho modelu sira ne'ebé di'ak, ne'e, para nasaun ki'ik, maibé ho vizaun, ho hanoin sira ne'ebé bele mós kontribui ba pás. Peskiza ne'e ho modelu ida kualitativu, ne'e. Tanba ne'e ita sei hatene, ita haree ba oin, tanba CNE la'ós foin mak halo peskiza ne'e, ita halo mós kona-ba tranzisaun lideransa, ne'e, altura ne'ebá ita halo, rezultadu di'ak tebes. I agora daudaun ita halo tan, i sei iha tan mós espesífiku liu ba asuntu defisiente, asuntu feto, atu nune'e para se mudansa ruma lei, lejizlasaun karik, ita la'ós de'it ho hanoin, la'ós de'it tanba ita-nia hanoin, maibé pensamentu, hanoin sira ne'ebé ita rekolla husi peskiza ne'ebé halo. Enkuantu koordenadora i peskizadora ba SIFA, Cláudia Vaz, afirma, peskiza ida-ne'e haree liu ba dezafiu sira iha kultura no polítika ba eleisaun nian, nia espera ho peskiza ida-ne'e bele mellora liután kultura no polítika eleisaun nian iha futuru mai. Desafio de realização de uma pesquisa sobre cultura política e comportamento eleitoral foi-nos lançado pela CNE, foi lançado há um deal, através do CIFE, que é o Centro de Investigação de Pesquisa Avançada. Eu estou cá a coordenar o CIFA e o diretor do CIFA é o professor Azacó de Menezes. Na altura ficámos realmente entusiasmados com esta possibilidade. Já temos uma equipa que está de facto em construção e que está preparada para estudos desta natureza e estamos também a constituir ou preocupados em dar formação e capacitação quer aos nossos estudantes, quer a colaboradores do CNE e outros que venham a participar também nesta pesquisa, para que as coisas de facto corram o melhor possível. Com os encontros com a CNE, encontros de equipa entre a CNE e o CIFA, já tivemos três oficinas de formação, de recolha de dados qualitativos a partir de focus group, entrevistas qualitativas e de questionários com investigadores e docentes da UNDIL e também com vários colaboradores da CNE, para de facto podermos já estar preparados, melhor preparados para o terreno. Já tivemos também dinâmicas com os estudantes também da UNDIL e que também vão colaborar connosco na recolha e na transcrição e tradução também dos materiais, que é muito importante. A recolha vai ser agora, nesta altura, no mês de outubro, outubro e novembro. É muito pouco tempo, mas é o tempo possível, é o tempo que nós temos. E estamos, de facto, a investir muito na organização, a pensar bem nos vários cenários possíveis para podermos ultrapassar as dificuldades que possam surgir no terreno. E acreditamos que, sendo pouco tempo, mas estamos preparados para que as coisas, de facto, para que consigamos atingir os nossos objetivos. E vai ser concluído em dezembro a entrega do relatório. Não é um estudo ainda, vamos entregar, não será ainda um formato de estudo, mas sim de relatório. O estudo será no ano seguinte, com toda a informação que nós, entretanto, fomos recolhendo e depois também com a questão teórica, a interpretação maior, uma interpretação mais cuidada dos próprios dados e teremos certamente um livro que será um estudo da cultura política e comportamento eleitoral. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.